محمد صلى الله عليه وسلم. حضرة الحسن البصري، إلى حضرة عبد، حضرة الشيخ القادر الجيلاني، حضرة الشيخ أحمد سلمان المدني، حضرة الشيخ عبد الله البنجري، حضرة الشيخ حسن أنوار بن حسن البنجري، حضرة الشيخ شروان عبد البنجري، حضرة الشيخ عبد الله بن بدر البنجري، وإلى حضرة الشيخ وإلى مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، درجة الله يا رب العالمين، يرحمهم إلى درجة الجنة، يا مولانا بأسرار من ولمولى من نقرأ، مولانا لأبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم وإلى درجة الجنة، وعلى نية الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والفضل والموت والإسلام بلا مهنة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. 132. Baik, bawah. وكان صالح بن بشار يقول. Dan Imam Saleh bin Basyar yaqul, berkata, رأيت عطاء السلمي بعد موته فقلت له يرحمك الله لقد كنت طويل الحزن في دار الدنيا فما فعل الله بك؟ فقال أعقبني ذلك الحزن راحة طويلة وفرحا شديدا. Dan Imam Saleh bin Basyar, Saleh bin Basyar, sidin berkata, رأيت عطاء السلمي, aku suatu malam pernah termimpi melihat dan berjumpa dengan arwah Atha As-Salmi. بعد موته, sesudah wafatnya si Atha As-Salmi tadi. فقلت له, lalu ujar sidin, ujar si Soleh, aku bertanya, له, kepada si Atha As-Salmi, يرحمك الله, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan rahmat lawan ikam, ujar Saleh bin Basyar. لقد كنت طويل الحزن في دار الدنيا. Lalu ujar Saleh bin Basyar berkata pulang, كنت طويلا, ikam bahari lagi hidup. Dulunya ikam pada waktu hidup, ujar si Saleh bin Basyar bapander lawan Atha As-Salmi, bahari ikam atau dahulu ikam atau ketika ikam masih hidup, طويل الحزن, ikam itu bahari baisi duka cita, artinya itu sedih. Ikam itu mempunyai kesedihan في دار الدنيا, pada waktu hidup di dunia. Umpama si Atha ini umur meninggal 70. 70 tahun dipotong 15 masa baligh, berarti 60, 55. 55 tahun itu sudah potong baligh ngarannya. Baligh 15, anggap 70 dipotong 15, 55 jadinya. 55 tahun sidin hidup si Atha nih. Lalu 55 tahun hidup ini, sidin ini haur sadih haja di dunia. Sedihnya sidin di dunia itu anggap 55 dibagi dua, anggap 30 tahun. Lebih daripada samparu umur sidin haur sedih haja. في دار الدنيا, lagi hidup di dunia. Lalu batakun pulang si Saleh, فما فعل الله بك, apa nang Allah Ta'ala kerjaakan lawan ikam? ikam di dalam kubur. Faqala, lalu menjawab si Atha As-Salmi, "A'qabani dzalikal haznu," mangiringi kepadaku walaupun aku sudah mati, walaupun aku sudah meninggal, mangiringi lawan aku oleh duka cita. Rahatan, masanya panjang. Huzna rahatan, dengan menggunakan istirahat yang panjang. Wa farhan syadidan, dan kegembiraan yang besar. Maksudnya apa? Mangiringi oleh aku dzalikal hasnu, au hisnu, au hasnu. Mangiringi lawan aku akan duka cita itu, akan istirahat yang panjang dan kegembiraan yang bersematan. Ujar Nabi, "Ad-dunya sijnun lil mu'minin, wal jannatu lil kafirin." Dunia ini tempat bersenang-senangnya orang kafir. Dunia ini tempat orang Islam menahan nafsu. Nafsu itu bukan nafsu nang makan, kan. Artinya tu nang mana nang baik, nang baik, nah, itu tah. Nang mana kada baik, kada baik, itu maksudnya tah. Lalu, aku di dunia ini haur sadih aja. Tapi sesudah aku mati, nang aku tarima apa? Mangiringku akan diganti oleh Allah. Karena lagi hidup di dunia tadi, aku lebih banyak manahan diriku. Lalu di dalam kubur ini manahan diri lagi di dunia tadi daripada gawian-gawian nang kada baik tadi. Aku tahani lagi hidup di dunia. Sapanjang hidupnya tu nahani. Semampunya malaksanakan perintah, meninggalakan larangan semampunya. Kugawi nintu lagi hidup di dunia, artinya banyak, banyak, banyak uyuhnya pada nyamannya. Imbah aku mati, rupanya Allah Ta'ala mambalas lawan aku daripada gawianku di dunia nang manahan tadi, nang manahan handak mewah, handak nang mau menuruti nafsu, diganti oleh Allah. Di alam kubur ini, aku akan kegembiraan nang panjang dan istirahat nang panjang. Di dunia tadi kada kawa bamacam-macam. Oh, contoh, umpama baibadah setumat, setumat waktu masuk, setumat masuk waktu, setumat jam, pindah-pindah waktu, pindah jam, ganti wirid. Di luar pada gawian dunia tah, artinya banyak uyuhnya lagi hidup tuh. Lagi hidup tuh banyak uyuh, banyak uyuhnya, kadada tenang-tenangnya, kadada istirahatnya. Kenapa jua ada istirahatnya? Nah, selain pada gawian dunia, gawian akhirat lagi hidup tadi. Juhur kada karasaan, tuntung juhur. Ba'diyahnya, tuntung ba'diyah juhur, wirid juhur, umpama lah. Begawi pulang, masuk asar, kaitu pulang, maninggalakan pulang gawian dunia, asar pulang. Tuntung asar, macam-macam pulang nang digawi. Masuk magrib pulang, kaitu pulang. Imbah magrib pulang, kaitu pulang. Masuk isya pulang, kaitu pulang. Banyak uyuhnya, banyak haurnya lagi di dunia. Kadada banyak senangnya. Arti senang tu kadada lapangnya. Karena aku di dunia banyak uyuhnya, banyak reputnya, banyak sibuknya lagi hidup. Maka Allah menggantiakan aku pada waktu aku sudah mati. Di alam kubur, Allah mangganti kesibukan-kesibukanku nang pada waktu di dunia aku kadada waktu santai, diganti oleh Allah di alam kubur aku mempunyai, aku diberi Tuhan waktu nang santai, tawilatan, panjang. Panjang, artinya kaitu. Lagi di dunia ini uyuh, jadi lah. Mencari dunia, urusan akhirat, sembahyang, bawirid, umpama, gawi, uyuh lah. Ada nang senangnya, ada. Waktu pulang habis-habis nang kaya itu aja. Ada orang habis barangian. restoran, masuk waktu, gawi. Tuntung masuk waktu, wirid. Tuntung waktu, gawi. Itu aja. Hari-hari, itu aja sampai mati. Artinya banyak uyuhnya. Waktu itu banyak tersita kepada sesuatu yang uyuh lagi di dunia. Tapi apabila sesudah mati, lalu ditakuni sidin, apa nang digawi Tuhan sesudah ikam mati? Nang digawi Tuhan lawan aku, aku bahari uyuh tarus atau banyak sedihnya, kadada nang senangnya. Guring 2 jam, 3 jam malam, tahajud pulang. Tuntung tahajud subuh, sambung pulang dari subuh ini, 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 doa dan sebagainya. Tuntung doa, begawi pulang. Kaya itu aja gawian sampai mati. Uyuh kalo tah. Uyuh artinya tu kaya ini, kadada umur, apabila urang malihat, kada, urang itu kadada senang. Wah, begawi tarus uyuh. Lihat urang. Dan sidin memang kebiasaan nang kaya itu sudah. Atha bin Salmi pas meninggal ditakuni oleh Salih bin Basyar. Maka ikam bahari aku itihi, ikam tu bahari gawian tu kadada nang santai, nang aku itihi tu di tangan tu paling uyuh banar ya tadi. Tasbih, Al-Quran, di luar pada bagawi dunia, kadada lagi gawian nang lain, nang kadada aku taitihi ikam tu nonton TV, kadada. Atau kurihing-kurihing, kadada, haur uyuh haja nah. Pas ikam mati ini, apa nang diganjar Tuhan atas kauyuhan ikam di dunia tadi? Lalu dijawab sidin, sesudah aku mati ini nang dibalas oleh Tuhan lawan aku, sidin, kauyuhanku bahari di alam kubur ni aku diberi Tuhan istirahat nang panjang. Istirahat panjang tu artinya apa? Diajab kah? Kada diajab, urang istirahat. Ngarannya istirahat. Nah, kada diajab urang, dari masuk kubur kada diajab urang, ada kita waktu banyak tabuang. Cuma tabuang pang ngarannya. Di luar pada bagawi ini, di luar pada urusan dunia, urusan akhirat, urusan rumah tangga, di luar pada itu, tabuang ngarannya tah. Amun urang kada berumah tangga, dunia, urusan dunia dan urusan akhirat jadi sih. Tapi apabila sudah berumah tangga, bertambah satu urusan. Urusan dunia, urusan akhirat, urusan keluarga. Di luar pada itu, kadada lagi sidin ini waktu. Nang bakawan dulu kadada lah. Patalihat nah, kadada lah. Kaya itu ja gawian sampai mati urangnya. Imbah sudah mati, kada tamimpi tadi. Lalu takuni sidin, maka ikam bahari itu kuitihi guring tu sampai taduduk, kada kawa lagi barabah. Anu, itu ikam mati, apa diganjar Tuhan lawan ikam? Ujar sidin, aku bahari karena banyak habis waktu lawan Allah, lawan keluarga, urusan parut. Lalu Allah mambalas aku ketika aku dalam kubur, Allah mambalas aku dengan istirahat nang panjang. Santai. Nyantai. Nah, ini nanti kada uyuh lagi. Ada kita kada. Masuk kubur, dipukuli malaikat. Itu kita. Waktu tabuang-buang, hidup umpamanya, waktu dibuang-buang, ibadah dibuang-buang, sudah kamu beribadah, kada mau ingat jua. Masuk kubur, malaikat ngajar sudah. Balum ditakuni urang marabuka, marabuka. Balum marabuka, marabuka lagi. Kalau sidin ini, nah, saking kadada lagi waktu tu, dia tu guring-guring di sejadah. Urang. Ada surang taguring jua di sejadah. Taguring jua. Tapi pang taguring bisa, maksudnya bapajam, mun dipajamakan taguring, mun dipajamakan. Bapajam taguringan. Mun pilih dia mapajamakan haja. Guring. Ada urang guring itu apabila di tempat tidur hanya bapajam, di luar tempat tidurnya dipajam-pajamakannya dia taguring. Makanya nang banyak banar bisi amal tu, waktu dia taguring-guring ini kira banyak banar amal, baamal, bawida, apa katanya. Hah? Ada lo. Ada. Sampai-sampai sidin ini taguring-guring di sejadah, paribasanya lagi hidup tuh. Atau taguring-guring tasandar-sandar di tiang masjid nah, lagi kakurangan waktu guring nah. Karena manggawi gawian nang baik selain dunia, akhirat, urusan keluarga. Ada kita kada, nah, mata bapajam. Lalu nya sidin Allah mambalas lawan aku akan rahatan tawilatan, yaitu itu istirahat nang panjang. Jadi orang nang masuk ka kubur itu macam-macam. Ada nang orang itu masuk kubur, imbah dimasukakan, imbah inya maninggal, masuk kubur, guring aja. Ada jua nang guring. Kada tahu inya, inya kada tahu siksa kubur, kada tahu lawan cacing, kada tahu lawan ulat, kada tahu lawan malaikat. Sakali tabangun, urang langsung di padang mahsyar, ada nang Nah, padang mahsyar aja kada kawa ka surga. Kenapa? Apabila padang mahsyar hanya melalui hisab kena, mizan pulang timbangan, hanya titi siratul mustaqim, hanya surga dan neraka. Ada nang di alam kubur ini balisah, hanya masuk, hanya masuk balisah sudah. Nah, patuh banyak kawan. Nah, tengok kanan, tengok kiri. Kada ada kawan bapander, soalnya nang datang ular, nah, itu tadung. Nah, cacing nang baparak kalajengking di batis. Siap maiguti daging nih. Daging kita nih apabila sudah mati tarandam banyu, biru warnanya, gambong. Itu gambong lah, maka biru, kada lawas daging itu tapacul dari tulang. Nang makan siapa? Kalajengking. Aku ini jar sidin nang dibalas oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala gawi lawan aku akibat. Faqala a'qabani dzalikal haznu. Aku bahari kan banyak sedih dalam hidup. Arti sedih itu kada bisi waktu lapang kaya itu kita. Waktu nang santai, nang untuk nang ngobrol, kadada. Sadih kada ada waktu lagi, paling ngobrol lawan keluarga, atau keluarga habis. Kada lagi nang waktu santai, habis-habis waktu urang kadada. Selain pada urusan dunia, mencari nafkah, urusan akhirat, diri pribadi, urusan keluarga, itu aja. Di luar pada itu kada suah talihat, artinya tuh mun diitihi, ya tadi banyak uyuhnya. Ada kita banyak santainya, duduk di tanah, banyak kawan 10, 15, tawaan, nah, santai kala. Nah, mati sidin, lalu jar sidin, nang di aku bahari uyuh, mun maumpati nafsunya pada turun ka tanah cari kawan, ya, duduk ka tanah cari kawan bapander sampai subuh, bapander apa? Tapi kan mun mati awas, kawan nang ikam panderi itu palingan maantarakan sampai liang lahat, nang mati, nah jar kawan, selamat jalan sobat. Kawan selamat jalan lah. Jauh, Al-Fatihah. Ada jar kawan, masing-masing aja lagi ikam. Takawan nang urang nang baik, nang baik mati kawan. Al-Fatihah. Itu kan baik lah. Walaupun kada Bismillahirrahman. Al-Fatihahnya pada Al-Fatihah ya, sudah, heh. Untung jua nyambat gitu kawan. Nah, jadi seorang jua, seorang jua. Allah mambalas lawan aku jar sidin karena aku di dunia itu banyak lapahnya. Dibalas oleh Allah Ta'ala pada waktu aku di dalam kubur dengan istirahat nang panjang. Guring aja, kada tahu urusan lagi. Guring aja. Kada tahu malaikat, kada tahu malaikat nang matanya galak, kada tahu, kada urusannya. Nah, urang nang kaya itu. Wa farhan syadidan, dan pulang Allah mambalas lawan aku di alam kubur dengan kesenangan nang besar. Dahulu artinya nih, handak babini kada wani lawan bini, handak manambahi bini kada wani lawan bini, handak nukar onta duit kadada, lagi hidup lah, pas mati, ini kasnya mati, mana malaikat kadada nang datangnya, cacing kada nang baparaknya, bumi kadada nang manggapitnya, lawan si Ata ini santai banar. Ujar si Ata, aku lagi di dunia, alga aja kada baisi, tilam aja kada baisi, ini aku dalam kubur, batilam, rahatan, tawilatan, ha, istirahat nyaman, guring-guring ba-AC aku pulang dalam kubur. Imbah itu pulang ujar si Ata, Allah pulang mambari aku wa farhan syadidan, kegembiraan nang besar. Di dunia kada baduit, di sini aku kada uyuh lagi, sembahyang kada, puasa kada, sembahyang duha kada, kada baguguringan lagi, kada babamatian lagi. Dahulu handak nukar onta bapikir duitnya mana, maka ini kada kawa, wahini dalam kubur, ujar si Ata, kagembiraan nang besar, tinggal bagaratik aja hati. Onta, jadi Asa datang sudah. Farhan syadidan, kagembiraannya ni bakapanjangan sampai kiamat harinya. Masuk mana? Wa farhan syadidan. Lagi hidup handak manambahi bini, kada wani dua bini. Dalam kubur. Aku handak babini, datang malaikat, anu, bidadari 10. Aduh, uyuh lagi ini mah, farhan syadidan kadada. Basusumbahyangan kada lagi, batatangisan kada lagi dalam kubur, bagawi kada lagi. Bah, menikmati. Tapi pang lagi di dunia urangnya nih, paham lah? Al-hazna, uyuh haja, tuh uyuh lah. Kada urusan dunia bacari, urusan akhirat gasan diri pribadi, urusan kaluarga, tiga itu aja urusannya. Di luar pada itunya kada lagi talihat. Paham lah? Ada kita di luar pada tiga, manamui kita di tanah gin dapat. Kalau kaya sidin yang ini, mancari ka rumah gin sakali dapat, sakali batamu. Apalagi nang kada. Talihat ka tanah, talihat di tanah aja kada ada urang. Han, haur. Nah, amun urang haur, selain pada urusan keluarga, anak bini, ini, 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 ongkos, mencari ongkos dan sebagainya, itu pulang urusan ibadah pribadi, sembahyang apa, di luar pada itu. Jadi di dunia tuh uyuh sidin tuh. Tapi pang imbah sudah meninggal, damai. Di alam kubur lapang. Arti lapang itu apa? Malaikat kada batamu, hadang-hadang. Malaikat nang lain kada ada jua dapat. Lagi di dunia aja kada tapi nang kada tapi baharap lawan manusia. Jadi mati pun kada jadi baharap jua manusia, santai aja di dalam kubur. Sasurungan jua lagi. Lagi hidup nang kaya itu jua, mati kaya itu jua. Jua ada kita kada. Waktu habis ini, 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 ini urusan, urusan mati. Kawan nang dibawa urusan itu lawas yang mana? Mendingan maantarakan sampai anunya nah, ada kawan dadah. Akhirnya sudah masuk sorong-sorongan, menyandang sorong-sorongan, nang kiau-kiau, "Wal, wal, kita tu wal, maka kita baurusan bakawan." Pokoknya kawan aku ada mendengar lagi. Seorang dua, seorang jua, ada urang. Itu sidin. Qala wa ra'aitu, dan berkata lagi, wa ra'aitu Fudaila ibna Iyadin ba'da mauti, dan pulang berkata Soleh bin Basyar, aku bamimpi malihat Fudail bin Iyad ba'da mautihi, sesudah wafatnya Fudail bin Iyad. Faqultu lahu, lalu aku tanya Fudail ini, "Ma fa'alallahu bika, apa nang Allah Ta'ala gawi lawan ikam?" Faqala, lalu menjawab si Fudail dalam mimpi tadi, "Lam ara syai'an afdalu min ta'diyatil faraidi, fa alaikum biha." Lalu dijawab oleh Imam Fudail, "Sesudah aku mati ni nah," kan sidin menjawabnya, nah, di dalam mimpi, "Aku ni sudah mati kelak," sidin. Ujar Fudail, "Lam ara, selama aku mati ni nah, tidak ada nang aku lihat sesuatu nang lebih utama ganjarannya, pahalanya, jangan bahasa kita, min ta'diyatil faraidi, nang lebih afdal katimbang daripada mengerjakan sesuatu nang fardu, nang hukumnya fardu." Jadi sidin, ganjaran nang paling gonol nang aku marasakan sorang di alam kubur ini adalah jangan gawian lagi hidup di dunia adalah gawian nang fardu-fardu. Nang fardu-fardu itu banyak, bayang, maka puasa, pabila baharta, bazakat, fardu. Pabila ada waktu, ada duit, wajib bahaji, haji wajib, haji wajib, anu, umrah wajib. Apabila ada kemampuan dan duit. Nang aku rasaakan di sidin, nang lebih kadada nang afdal Sesudah aku mati ni nah, jakanya pahalanya tuh kadada nang lebih gonol kecuali pekerjaan lagi di dunia, kerjaannya itu nang hukumnya fardu. Fa'alaikum biha, maka hendaklah kalian, ujar sidin, ujar Fudail lah, berwasiat di alam mimpi, maka hendaklah kalian biha, jangan sampai meninggalakan kafarduan. Ya, fa'alaikum biha. Wa kana Abdullah bin Mas'ud, dan adalah Imam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu, berkata sidin, anni li audi, li audi in hasanati tafaddala ala sayyiati walau misqala dzarratin walau annahum awqifuni bainal jannati wan nari wa qalu li. Ujar Ibnu Mas'ud berkata, inni la audi, sesungguhnya aku, li audi, bapander lawan kawan, bapander ngarannya audi. In hasanati, apabila kebaikanku, ujar Ibnu Mas'ud, lebih banyak atas perbuatan jahatku, walau misqala dzarratin, walaupun kebaikanku, jikalau kebaikanku itu lebih banyak atas kejahatanku, walaupun lebih kebaikan, umpama kebaikan 10, kejahatan 10, atau kebaikan 11, kejahatan 10, sabuting aja selisihnya. Tabanyak nang baik pada nang kada, nang baik 11, perbuatan kada baik 10. Apabila di sini kebaikanku itu lebih banyak atas kejahatanku, walau misqala dzarratin, sekalipun beratnya cuma sekadar sebiji zarah atau nang kaya seekor nyamuk itu aja beratnya. Walau annahum, dan sekalipun mereka, mereka tadi, awqafu, berhenti oleh manusia, bainal jannati wan nar, berhenti di antara surga dan neraka. Artinya apa? Sadikit pun gawian nang baik kah dipertanggungjawabkan. Ada yang menerima tadi, menerima akibat. Dan apabila gawian jahat, walaupun halus, tetap dipariksa dan ditanyai. Amun kaya kita lah, munnya sedikit haja permasalahannya, lolosakan haja, ya lah, itu di dunia. Kalau di akhirat, kalau di padang mahsyar, kada kawa. Walaupun perbuatan ikam sedikit nih di dunia, tetap pertanggungjawaban. Awqafu, dihentikan. Begana dulu. Kada tahu nih masuk surga, masuk neraka, kada tahu lagi. Yang penting diganaakan dan disuruh dipertanggungjawabkan. Sedikit aja, walaupun sedikit, apalagi banyak. Walau annahum, dan sekalipun mereka itu awqafu, berhenti di antara surga dan neraka, wa qalu, dan para manusia tadi berpander, li tamanna'a ma, ya kan? Ma tamanna'a ma turidu. Wa qalu, dan berkata manusia, li, wa qalu li, dan berkata manusia kepadaku, ujar Wa qalu li, dan berkata kepadaku manusia tadi, ujar Abdullah bin Mas'ud. Abdullah. Bin Mas'ud. Walaupun jar sidin manusia tadi tuh, betakun lawan aku. Li tamanna ma turidu. Bakata lawan aku, tamanna ma turidu. Apakah ikam hendak bersenang-senang? Sini, cik, sini, sini. Sambung apa, cik? Li tamanna ma turidu, bersenang-senang, apakah berkatalah mereka kepada Ibnu Mas'ud, tamanna ma turidu, adakah ikam bercita-cita apa nang ikam kehendaki? Nah, itu apa bacanya itu? Sur. Hah? Nyaring mah. La tamannaitu, maka bercita-citalah aku, umpamanya, ujar Abdullah bin Mas'ud, manusia nang berhenti di antara sorga dan neraka karena ditakuni atau mempertanggungjawabkan kebaikannya dan kejahatannya. Lalu ada nang menanya, tamanna ma turidu, la tamannaitu, maka aku pun bercita-cita, an akuna turaban. Ma, jar Ibnu Mas'ud, jakanya aku nih ditakuni oleh manusia pada waktu di padang mahsyar, walaupun aku ini bisi kebaikan 11, bisi kejahatan 10, sebuting selisihnya. Iya tetap kada kawa jua lagi masuk dan dihentikan oleh malaikat di antara sorga dan neraka. Waktu berhentinya ini nah, paham lah? Dihentikan antara sorga dan neraka, waktunya ini kada sejam, kada 2 jam, kada 3 jam, kada 4 jam, ribuan tahun. Ribuan tahun. Saking lawasnya mahadang, nah, mahadang. Sedangkan di padang mahsyar kan tahu aja. Urang di padang mahsyar itu babaju kada, batapih kada, telanjang. Urang di padang mahsyar itu telanjang, nah. Tapi urang kadada pang maitihi ampun urang atau ampun seorang pun kada taitihi. Mahadang di antara surga dan neraka. Masanya mahadang ini kan sehari dua. Lawas banar. Sampai-sampai Abdullah bin Mas'ud ini berkata, "Mada li tamanna ma turidu li tamannaitu an akuna turaban." Jakanya tahu aku, jar Abdullah bin Mas'ud nih, mahadang nang itu aja nah. Mahadang antara surga dan neraka. Jakanya tahu, lebih baik aku bahari jangan jadi manusia. Lebih baik aku diciptakan Tuhan menjadi tanah aja. Apabila aku menjadi tanah, kadada pertanggungjawaban. Disuruh beribadah kada, puasa kada, ya lah, tanah lah. Adalah tanah puasa, bayang. Jakanya tahu, mahadang aja sidin, mahadang mempertanggungjawabakan satu kebaikan ini nih. Satu kebaikan. In hasanati tafaddala ala sayyiati. Umpama kebaikanku 11, kejahatanku 10, selisih satu. Selisih sabuting aja. Iya, mahadang prosesnya nang sabuting ini nah. Ribuan tahun mahadang, sama telanjang. Nah, matahari sekilan di atas bubunan. Paluh nih keluaran. Jadi orang di padang mahsyar itu lamasnya karena paluh, banyak paluh sorang. Karena nang lautan paluh sorang, artinya atas gawian sorang jua. Siapa nang manggawi, inya nang menerima akibatnya. Paham lah? Maka itu dah. Mahadang tu jar sidin, uma ai, jakanya mahadang antrian pang. Ya kalau bayar PDAM, bayar listrik, antri BPJS, antri paling lawas sejam 2 jam. Sejam 2 jam itu ratusan sudah orang. Nang ini mahadang perhitungan satu, 11 lawan 10, paham lah? 10 lawan 11 ini nah, mahadang gilirannya. Ini sudah maantara nih, berdiri nih di sebelah kanan surga, sebelah kiri neraka, di tengah-tengah mahadang nah. Jadi tinggal apabila mahadangnya, apabila surga ke kanan, apabila neraka ke kiri. Sedangkan ini nilai kebaikan 11 berarti ke surga, 10 neraka. Amun dihitung ke surga bukannya nih. Tapi mahadangnya ini nah, mahadang ditunjul orang ini nah. Mahadang ditunjul orang Ka surga kah, ka naraka kah? Kada bamasalah, ujar Imam Mas'ud, aku masuk naraka, paribasanya kada apa-apa, asal langsung dijunjun urang haja. Timbang-timbang mahadang ribuan tahun, kada tahu lagi nasib nih, surga kah naraka kah, apa narakanya kada nyata masuk. Kawa, kada ini mahadang aja ribuan tahun. Mahadang, mahadang giliran sorang mampartanggungjawabakan ini nang sabuting nih. Kada tahu lagi nih, ini neraka surga, lebih jakanya kawa tuh jadi lebih baik masuk neraka sakalian. Nyata kada bahadang-hadangan lah lagi, mahadang nang ini aja nah. Nah. Jaka tahu nang kaya ini, jadi bahari lebih baik aku jadi tanah aja. Kuntu turaban. In akuna turaban, lebih baik aku manjadi tanah. Apabila tanah, berarti akal kadada. Apabila akal kadada, kada mendapat perintah dan kada meninggalkan larangan. Karena kita manusia, akal ada, lalu dipertanggungjawabakan. Apabila nang baik, nang baik jua. Apabila nang jahat, naraka mahadang, kabaikan, nang surga mahadang. Tapi mahadangnya ini nah, mahadangnya ini, uma ribuan tahun, surga kah, neraka kah? Ribuan tahun mahadang nang ini, ininya aja. Ujar Ibnu Mas'ud. Ini. Wa qad kana Fudail bin Iyadin rahimahullah ta'ala yaqul, dan sungguh Fudail bin Iyad berkata, "Lau anni khayyartu," ya kan? "Khayyartu baina an ab'atsa fa uhasaba summa adkhulal jannata, summa adkhulal jannata," karena ada an, an di sini. Baina an, nah, an ini an ab'atsa wa uhasaba, karena ini tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Nasab jadinya an ab'atsa wa uhasaba tsumma adkhala, atafnya adkhala jannata, kada adkhalu, apabila adkhulu itu ngarannya fi'il mudhari, tapi ini ataf kepada ab'atsa, an, ada kalimat an di sini. Jadi adkhalal jannata. Ujar Fudail bin Iyad berkata, jikalau aku disuruh memilih antara aku dibangkitkan oleh Allah di padang mahsyar dan dihisab, kemudian aku masuk surga, ba'da dzalika, sesudah demikian itu, dibangkit padang mahsyar, hisab sudah jalan, kemudian masuk surga sesudah hisab dan dibangkit. La ikhtartu, maka aku kada memilih, alla ab'atsa, untuk dibangkitakan. Kenapa sidin bersuara kaya ini? Dari dia, umpama aku sidin adalah disuruh memilih oleh Allah, dibangkitkan di padang mahsyar, berarti pas mati dibangkit, lalu keluar pada alam kubur, bertelanjang, panas, matahari sekilan, bajalan aku, imbah bajalan menuju mizan. Mizan itu dia tempat hitung-hitungan hisab. Imbah di mizan, imbah hisab, melalui siratul mustaqim. Dan imbah siratul mustaqim, aku dinyatakan masuk surga, umpamanya, di sini aku dinyatakan masuk surga. Lalu imbah dibangkit, dihisab, titiran siratul mustaqim, lalu masuk surga. Umpama Tuhan antara pilihan masuk surga, aku memilih kada. Nah, kenapa sidin memilih kada? Lalu sidin menjawab apa? Ujar sidin, la ikhtartu alla ab'atsa. Nah, itu jawaban sidin. Jikalau Tuhan menyuruh aku memilih, ikam hakunlah masuk surga. Tapi sebelum ikam masuk surga, ikam dibangkit di padang mahsyar, hal keadaan bertelanjang, matahari sekilan, imbah itu pulang ikam digiring kepada mizan atau hisab, dihitung amal-amal. Imbah sudah ka mizan, lalu ikam melalui titian siratul mustaqim. Apabila titian siratul mustaqim, umpama selamat jua ikam, dimasukkan Tuhan ke dalam surga, hakunlah ikam, ujar sidin. Tapi apa jawaban sidin? Jawaban Fudail ya. Jawaban si Fudail. La khatartu, la khatartu alla ab'atsa. Amun aku kawa mamilih, lebih baik aku kada menerima itu. Kanapa kada kawa? Lebih baik aku jadi tanah haja, asal jakanya aku diulah ka dunia, lebih baik aku jadi tanah. Walaupun aku hidup di dunia, masuk surga, anu, dibangkitkan di padang mahsyar, anu, dihisab, di siratal mustaqim, masuk surga, aku indah. Jakanya kawa mamilih, lebih baik kada usah sakali. Lebih baik jadi tanah haja aku, jar sidin ai. Kanapa? Ikam tahu lah? Alam kubur aja, siapa nang tahu alam kubur, dari alam kubur sampai kiamat tu berapa tahun ada? Tahu lah? Kada tahu. Imbah kiamat pulang, trompet pertama hancur alam. Dari trompet pertama ke trompet kedua, trompet pertama tu hancur dunia. Antara hancur dunia, trompet pertama dengan trompet kedua, siapa nang tahu berapa jaraknya pulang? Semiliar tahun umpama. Nah, miliar. Tiup trompet kedua, bangkit daripada alam kubur. Telanjang barataan. Ada nang talu sampai ka sini. Di alam padang mahsyar ni pulang apa? Siapa nang tahu masanya berapa di padang mahsyar ni nah? Takumpul ni berapa? Anggap semiliar tahun, berapa miliar tahun sudah. Betelanjang aja. Antri pulang kena nah. Titiran siratal mustaqim, antri pulang. Miliaran tahun pulang. Anggap imbah sudah mati. Anggap di alam kubur semiliar. Imbah itu kiamat pulang semiliar. Jangan ratus, jangan puluhan juta, jangan. Miliaran aja. Nang 20, 30 juta paraya pander. Anggap semiliar dalam kubur, mahadang. Ini nang mahadang samiliar ini, ini nang amun nang nikmat aja nang diterima. Maksudnya dalam kubur ini aja kurang aja samiliar tu kaya apa? Ikam samiliar tu lah. Kaina ikam hidup di dunia. Urang garing tuh, ini urang garing nih lah. Ini urang garing. Urang garing tuh 1 menit aja di rumah sakit rasa seminggu. Rasa lawas banget. Itu urang garing lah. Coba urang nang senang. Kalau urang senang, 4 jam, 5 jam, rasa 30 menit buktinya. Ikam bapacaran, Cik ai. Mulai sini nah, bajalanan ikam bapacaran, kandaraan, sampai ka ujung banua sana. Nyata parjalanan tu 24 jam siang malam. Ya lah. Parasa ikam sajam aja. Ya, nya rame. Coba ikam garing. Nah, rumah sakit. Hanya 10 menit masuk rumah sakit, infus pulang, cucuk pulang. Ya, cek. Setengah jam lah, cek, datang pulang, anu, perawat, anu, obat, pahit. Ini muha nah. Pahit. Hanya kadang nyamannya. Itihi jam berapa sudah ya. Hanya sejam ja nang bini masuk rumah sakit. Malah sajam hanya beda. Guring, dibayar urang obat tidur, taguring. Babaya taguring, kada lawas, habis obat tidur, takalap, bangun. Jam berapa dah? Jam 11, berarti sajam aja guring. Bahasa lawas banar. Di rumah sakit pang sabulan. Uma, rumah sakit sabulan berasa 10 tahun. Nah, itu kisahnya. Kanapa sidin kada hakun dibangkit padang mahsyar, digiring ke titian, digiring kepada hisab dan mizan, dan melalui titian siratal mustaqim, walaupun akhirnya masuk surga. Kanapa sidin kada hakun? Karena mandaritanya tu nah. Daritanya tu nah. Nah, walaupun masuk surga, tapi pang nah. Jangan seorang aja, seorang manusianya kawa aja capat. Ini seluruh dunia, dari mulai zaman Nabi Adam, Datu Adam sampai datu siapa kita ujung ada tahu lagi entah. Hitung aja masing-masing. Samiliar, samiliar, samiliar. Hidup di dunia paling lawas 70, 80. 80 dipotong 15. Pikirakan sorang aja. Jangan aku suruh pikir. Kenapa kau pikir, kada baca lagi. Samiliar dikubur aja, umur ikam 70 potong sekian. panjang nih. 55 aja. Cukup lah kada bisa miliar nang gasan dalam kubur dia aja dulu. Balum lagi kena yang dibagi di padang mahsyar, kiamat hari mangacur. Samiliar pulang imbah kiamat itu hanya tiupan trompet kedua dibagi padang mahsyar, samiliar pulang 3 miliar tahunnya. Maka nang dihadapi ini kada nyamannya nah, batelanjang, kapanasan nah. Sedetik aja rasa sehari semalaman, apa kali 1000 tahun miliar. Kaya apa deritanya tu nah, uyuhnya itu nah. Jadi urang garing semenit dengan sejam. Tangan, coba urang lagi asik bapacaran, 5 jam rasa sejam, ya. Oh, jadi terasa lah. Artinya amunnya nikmat kada terasa. Tapi kalau bala atau sesuatu yang kada nyaman, 1 menit pun kara, kan yang sepenjara sejam. Nah, handak barabah kadada tilam, handak makan kadada nang maantari, handak manukar kantong kadada. Apa dah, itihi jam. Nah, jam berapa dah? Jam itihi. Rasa lawas banar no. Tek, tek, 5 detiknya tu jangan kau diganti ini mamutar tu nah. Coba ikam cik bapacaran. Nah, dunia yang ini kita berdua ini. Ya, tukang beca, sapal kan maninjak, ya, kaya itu jua. Ya, jadi mau bajalan, dunia ini kita dingai, dunia kita berdua. Tahi kucing pun nasi coklat. Nah, karamian, coba nyawa harta duduk sorong, duit kadada, awak garing, tahi kucing pulang, siup. Lampek penderitaan. Ini mun sudah badua ni tahi kucing jadi higa karacunan lagi. Itu makin lewat ya urusan. Hanya saking raminya tu nah, waktu tu satumat ban. Tapi kalau umpama sadih, uma sampai-sampai Fudail bin Iyad ditakuni, "Hakun lah pian nah masuk surga?" Kada saja, jangannya kawa kada usah. Lebih baik jadi tanah aja dari awal. Kenapa? Karena dibangkit samiliar tahun. Kada surga lagi, telanjang. Matahari sini paluh, takuyak kada nang tahingus, kada nang banyu paluh tu sampai ka sini, kada nang banyu paluh tu sampai ka sini. Samiliar ada antrian tahunnya. Hanya bilang sorang umpamanya. Dihisap pulang kena di mizan, samiliar tahun pulang mahadang giliran dihitung nah pertanyaan-pertanyaan. 2 miliar, 3 miliar dikubur sudah miliar pulang. Itu pulang tidak satu mustaqim, kali giliran samiliar ke jalan batitip, tapi itu dikubur, naik pulang, batitip pulang, kubur pulang. Sampai samiliar tahun, hanya sampai sebarang. Maka punya ka naraka, kawa dibaca lagi, samiliar masuk naraka luas samiliar tahun mah tambahannya mah. Berarti 10 miliar tahun, sakit-sakitnya aja nih. Imbahnya hanya masuk surga, kada hanya di rokok. Jadi ujar Fudail bin Iyad, apabila ikam nih disuruh mamilih Fudail ai, dibangkit di padang mahsyar, dibawa ke timbangan mizan, dihisab melalui titian siratul mustaqim pulang, imbah itu ikam masuk surga, kaya apa ikam? Ujar Fudail, jakanya aku kawa mamilih, lebih baik aku indah masuk surga, lebih baik aku indah manunggu dihisab, lebih baik aku indah dibangkit di padang mahsyar. Lebih baik aku indah. Kenapa? Uyuhnya tu nah, uyuhnya tu. Ini pun sama banyak sangu. Kada banyak sangu, maka mana tertolong. Pada hari itu kan lagi bertolongan, ma, abah, ma, abah, abah, ma, abah, ma. Nah, kada lagi. Masing-masing mempertanggung jawab. Ya, kada lagi betakun, ya, wal, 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 mana ikam? Kada ada. Kalau sudah pada masa dalam kubur aja nyawa dulu. Kaya apa? Sampai-sampai Fudail bin Iyad ditakuni, la, la apa, muka aku harus sakit. Lebih baik jadi tanah aja. Nah, makanya dicari itu, cari ilmu dan amal nang seorang, nang seorang itu umpama mati, bangun langsung di surga kawa. Amun kawa, itu nang dicari. Kalau masalah mati itu pasti, kada kawa dilewatakan. Kalau yang ada amalan supaya jangan mati, kadada. Hanya ada amalan nang jangan mati. Nang ditakutakan sidin ini kan sesudah kiamat dibangkit ini terutama sidin. Kalau mati sorangan pribadi masing kada baimbai mati, tapi di padang mahsyar dibangkit baimbai. Ya nah, kuburan sorang tajauh, ini lambat banar tuh. Tadi dosa pulang sing banyakan lalu banyu paluh nih. Kada usah nang matahari sakilan, matahari nang kaya ini matahari tiap hari nah. Kaluar pada rumah makin bajalan makin bapaluhan, apalagi nang matahari nang saini nah, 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 nah. Apa nih? Aku jadi walaupun ujungnya masuk surga indah jua. Paham lah? Indah jua. Indah jua ya udah aku walaupun ujung-ujung masuk surga indah jua aku. Makanya kawa tuh maksud sidin, maksud sidin tuh ya tadi sorang-sorang jua. Jua mun ilmunya kada dapat. Kada ada ilmunya, gawian sorang jua. Gawian sorang jua itu, itu. Sidin tadi kan di atas tadi memadahkan, aku nya sidin di alam kubur ini nah lebih merasakan kedahsyatan lagi hidup di dunia itu dari yaitu mengerjakan fardu, fardu. Fardu itu macam-macam ding ai. Jadi fardu tuh mun ikam gawi menjahit, fardu menjahit lah. Ikam jadi tukang kaum fardu jua tuh. Jangan duitnya jadi ikam ambil gajinya, kaya itu paribasanya. Fardu jua kan ikam gawi, gawian tu fardu jua ngarannya. Ini tukang becak turun pada rumah, gawian maninjak becak, dengan maninjak becak dapat duit gasan maongkosi sekeluarga, fardu jua ngarannya. Nah, itu fardu itu kan di luar pada nang itu, itu fardu ngarannya, tah nang hukumnya wajib. Sedikit, sedikit, sedikit. Wa kana Abu Dzar, dan Abu Dzar radhiyallahu anhu yaqul, sidin berkata, innal khaufal hisabi lam yatruk ala badani lahman. Ujar Abu Dzar radhiyallahu anhu. Nah, apabila radhiyallahu anhu ini, itu sahabat tah makamnya. Nah, kalau radhiyallahu sahabat, berarti urang tu pernah bertemu Nabi. Lalu dimaknai radhiyallahu, mudah Allah minta ridho. Tapi kalau rahimahu, nah itu tabiin ngarannya. Bisa tabi tabiin, bisa tabiin, bisa tabi tabiin. Nah, itu. Jadi Abu Dzar ini sahabat pernah berdapat dua nabi, gitu. Dan Abu Dzar berkata, ujar Abu Dzar apa? Khauful, ya. Wa kana Abu Dzar radhiyallahu anhu yaqulu, annal khaufal hisabi lam yatruk ala badani lahman. Ikam tahulah di sini. Anna khaufal hisabi, ketakutan semua orang pada waktu di hadapan mizan, mizan itu timbangan, untuk dihisab, lam yatruk ala badani lahman. Kam tahu nggak sih? Mahadangi manimbang amal ini sudah lawas, lawas. Lawas mana mahadangi ini pilihan sorang. Balum lagi di sini ketakutan orang. Ini kita menghadapi timbangan kita sorang nih. Kita menghadapi timbangan kita sorang aja, jar sidin, lam, seolah-olahnya urang nang mahadangi timbangan inya sorang, seolah-olah daging nang di awaknya ni paculan. Mana paculan? Mana kauyuhan mahadang, mana katakutanan, kaya urang gugup kaya apa? Urang gugup kaya apa? Tajak paku ada barang. Nah, kaya itu tah, katakutanan. Lalu ujar sidin, ujar Abu Dzar, ketakutannya orang pada waktu dihisab seperti orang nang baisi daging di awak, tapi dagingnya itu maleleh dari awak, dari awaknya. Maleleh. Amun kita kalau usah mahadangi, paling taduduk atau raum. Ini daging nang pacul. Berarti uyuh paling mahadangi mama. Ikam yang mahadangi giliran badiri nah, palingan nah, raum. Nah, tasandar, rabah, paling kaitu. Kalau di sini kada, pacul daging. Mahadangi hisab aja. Lam yatruk, daging nang di awak, nang paculan. Gitu ya. Wa kana Abu Hurairah radhiyallahu, lam yatruk ala badani lahman, bahwasanya jadi ketakutan orang nang dihisab tidaklah meninggalkan akan aku atas badanku sedikit pun daripada daging. Aku ni sidin kayanya apabila dihisab ni nah, kisah mandangar hisabnya ni ja, Ati daging pacul tuh, muhaku pucat ban, pucat, katakutanan. Katakutanan sih. Makanya kemarin kisahnya apabila mendengar masalah akhirat, tetangis, takutan, menggatar, siup, urang bahari nih, urang wahini tetawa, dongeng tuh ya, dongeng. Sidin aja, sidin aku nah, katakutan orang nang dihisab, pada waktu terjadi hisab, lam yatruk ala badani, jikalau aku ini, jadi man, batamuan lawan mizan, pada waktu di mizan, dihisab amalku ini, daging nang di awakku ini pacul. Mana kauyuhan, mana katakutan. Balum masuk naraka, mun masuk naraka pacul dari daging pacul wajar lah. Kan api, jadi balum lagi sudah takutan saja. Nah, artinya kaya itu katakutan, artinya takutan banar urang kaya itu tah. Kaya itu intinya. Jadi nah, habis sampai bab. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, idza sayaqal isatu. Idza siqul usati ila jahannama wa huwa attasun. Ujar Abu Hurairah radhiyallahu anhu, mudahan Allah berikan ridho dalam sidin, berkata, apabila urang maksiat di dunia nih, ahli maksiat, pada waktu urang ini digiring kepada neraka jahannam. Wa hum atasyun. Mereka ini digiring dari, dibangkit dari alam kubur kepada mahsyar, digiring ka mizan hisab, digiring ke siratal mustaqim, hal keadaannya wa hum atasyun atau atasyun, kahausan, haus. Ini apabila di dunia urangnya ahli maksiat, durhaka, artinya siqul usat ini artinya durhaka atau banyak gawian kada baik. Mereka itu dalam keadaan kahausan, fa awwalu ma yakubbuna finnar, dan awal-awal nang maringankan mereka di dalam api neraka adalah bisammil aqaribi. Imbah masuk ka dalam neraka, digiring aja kahausan sudah, nah, haus urang ini. Dimasukakan ka neraka. Ajab nang paling ringan, nang pertama inya dapat imbah masuk neraka apa? Sengatan kalajeng. Paling ringan, hanyar masuk. Ikam disangat kalajengking sudah. Sengatan kalajengking di dalam api neraka jahanam itu ajab nang paling ringan. Kan di dunia nih, nang kalajengking siup, ringan lah. Imbahnya 3 hari, siup aja lagi. Racunnya pulang tadi. Nah, ini sudah nang kahausan, kahausan, dinding malaikat nang tangan berantai, batis berantai. Haus, kada nang sudah kahausan, masuk neraka pulang. Pertama nang menyambut adalah sengatan kalajengking. Wal hayati, dan patukan-patukan ular. Ular kan mantap. Pahamannya apa? Pahamannya tuh balum lagi neraka, hanyar masuk kubur. Nang mahadang kalajengking dan ular. Apabila urang itu sebelum mati gawiannya banyak nang kada baik, harus mahadang neraka, kubur aja dulu. Mulai kubur kaya itu neraka pulang. Itu mengalir. Kemarin kan dikatakan, kubur itu bisa menjadi kebun dari kebun surga, bisa jua kubur itu menjadikan satu lubang, wal kubru hufratan min hufratin niran. Ada jua sidin, kubur itu menjadikan satu lubang daripada lubang neraka. Kalau sudah kubur, kalau sudah neraka, di sini kubur. Kalajengking, ular, ya kan? Panadzubu, patadubu, apa sebenarnya, so? Mata kuat sebenarnya. Tak kah tuh? Nun kah? Patadubu kah? Tak kah nun kah? Mbah, Pak. Tak. Patadzubu abdanuhum. Imbah disangat oleh kalajengking dan ular, tubuh mereka ini pacul. luntur awaknya, dagingnya dipacul. Ya, hati aja ular tuh matuk, kada usah ka mati, ini hidupnya patuk ular sih nah. Biru nih, ini dipatuk nih. Imbah dipatuknya